Settembre hè rientrata à scola. L'autobus. A sala di scola. A maestra. I mo amichi. A lezzione. U tavulone. E lettere. I cifri. A cartina. U libru. U quadernu. E trisore. A riga. A mina. A sguassaghjola. A penna. A ricreazione. A tavula. A sculicella. U manganu. U pampanu. Hè finita!